Court angbong ke akethe na India ta lahenlo Supreme Court henlo ilitum chini, lasi Supreme Court arnisi arni open hearing pado lake anuttin ta court dun pen hadak arjudun longlo. Laso si alangli Surya Kanto pu abang lasonsi kaningje ponji, India det sakuri kelongle ariso ejang atum dopik aphar ong-ong chot pusi kaningje. Lapen puthot arni alangli akehai abanglo Boston University abangsi alang acharli, alangli men abangke Abhijit Dipke. Lasi alangli abangke lasonsi sengpondetlo, non anuttin chinilo ke Cockroach Janata Party pulo. Laso Cockroach Janata Party pu abangke anuttin ta chinilo, cockroach pu ke English alamlo, labangke ke kilu aphanlo. Lasi laso nangkeklangdet ke lapu henlo, hala Surya Kanto pu abangke Chief Justice alang kaningje lapu henlo, lake coronavirus alo parasite alo monit alongsi dodun. Lasi laso ateng pulote arnivang ta sakuri kelongle atum ke-ong-onglo corruption. BJP sorkar haibomlo seta non anta sakuri pithekthe. Lake anuttin chinilo, la mane itum ke school edun seta computer seta osomar atum ber longle. Lapen hala LP school pen nanglok ke ME school anta la public school an abangke non anta meme ladak hator kam pu ave. Lasi sakuri kelongle, lasi school system ta failure pulo. Lasi puthot arni pen abangke laso Google account khulilo, laso Abhijit Dipke, anke alang abangke YouTube, Facebook along chepa-viral detlo. Lapen anparta laso Cockroach Janata Party pu sengdet pen abangke All India loksi monit atum kejoin a crore lo tang, 1.5 crore, 2 crore lason nambomlo. Lapen la-an akeprapji, lake kopi ajoinelo labangke non alom ariso koryang atum abang abangke charli naklo. Laso aning yangjelo. Lasi laso main a-target ke Generation Z pulo. Netum sonson abangke generation abangke X do, B do lason. Lasi Generation Z abangke chuning ta hala Nepal adim ta ron chedan ateng lo mati osomar koryang atum kethur. Lasi Generation X atum abangke latum ke nahok ta damthe, kaita ta la ekdom mobile ta wifi do nangpo, lapen latum abangke kaselet ta doji, sakuri longle. Tum anuttin ta kangri kangkrang lason aphansi Generation Z pu ke-irdamlo. Lapen Generation Z pu nangkeklang cheng ke America detlo. Konsi la cockroach pu ke-irlo. Cockroach pu ke-ir mane lake keter ke-er adim si kaita cockroach kedo. Lasi India ke keter ke-er dolo, corruption dopiklo, sakuri pi-un-e tangka panglim dopiklo. Lason adim abangsi la cockroach kedo tang. Lasi non ave abang ta laso a-cockroach atum abangke non thurdunlo, asorkar kimi vang aphan anuttin aphan ta sakuri kipi unji aphan abangsi latum abang non isipet si dodunpo. Lasi non join bomlo, Karbi Anglong ta nangkelelo. Lasi non alang epu abangke lapu henlo. E cockroach ke kopilo? Bang nangphan ke heat spray pen nang-appo, ba sandal pen nangthengpo, nangplungpo, chepatukatpo. Yalo. Alang chethakdun pulo. Netum ta kachechak dorlo. Netum ta nonke kethur apor lo, apor nanglelo, netum ko-an lo, netum ta chesongpo. Yalo la cockroach atum ta. Lasi Abhijit Dipke abangke lasonsi kaningjedunlo lake. Ante nangtum ke cockroach a-party ke amen ke junu kosonson lo monit atum nangdun hai. O cockroach abangke lake amen chot. Mo larling larpo. Mo election commissioner nangpipedet pulo. Po nangpipe ta rat atum chini. Ante cockroach party ke nangtum konat pen lang, ante nangtum poisa van thekpo, poisa ke. Poisa nang election ithur ke pulo. Alangli kopilo chethakdun abangke. Netum abangke tangka poisa abangke ave lapen tangka poisa tong an kethe kali. Netum abang non ove kimi atum abangke Generation X abangke netum ke wifi nangchok pusi alangsi kachipudunlo, lapen netum abangke Generation Z abangke hala Nepal ta along along kaprek adet pen America pen ke netum aphan ke nangpangbar hi. Athema India risomar koryang atum abangke nangtum aphan abangke langrop di latum abangke. Latum abangke kethek kere dopik, nonke degree abangke nalong kachari BJP sorkar pen anparta kaporhi abang thuke latum ongmu pusi alangli thakdunlo. Lasi non kevangji 2029 ke alangtum thurdun tahai, thurthe tahai. Lason thaksi non ladak Karbi Anglong abang ta lapen neli ahin pen choningri ponlo, la BJP atum abang ta chere tu, athema nonke kaphere rokloklo. Athema la Cockroach Janata Party, BJP, B adim abangke lake C lo, CJP atum abangke non Karbi Anglong an abang ta risomar korjang la sakuri kelongle atum an abang ta isipet la to Cockroach Janata Party nangsenglo pute BJP atum abangke kerem yangreng dolo. Lasi laso Laso video neli kabonai pon ke lapenlo, non ove kimi atum abangsi, nangtum abangsi chingvai nangpo. Lapen la non keja atum, Angtong Ingti Kathar, hala Litson Rongphar, Podmo Teron, Paul Terang atum, KSA atum do-an aphan angsong nangtum chingvaisi, lake neli a-direction nangpichot nangtum klem klemkle ke nangtum aputhaksi do, kalite Karbi Anglong abang ta sakori longle ta aphai dopiklo atum abangke nonke. Bang 500 angbong pen bang 20 do ke non ta sakori longle si dolo. Lapen ladak si Cockroach Janta Party along abangke lason kepachelai nangnak, hadak kedunji pute mamlo membership pute sakori longle atum. Kaselet hi atum ta do nangji dang ho. Lapen latum abangke arnivang abang ta kangri kangkrang kedo atum lapu nangnaklo he pachelai. Seta ahokpet abangke latum kopilo, non abangke latum abangsi All India abang ta latum abangsi nonke Cockroach Janta Party abangsi nonke arnivang si Instagram along kejoin dun, Facebook along kejoin dunlo, arnivang followers abangke nonke 14 million anta soselo tang ho. Anke BJP nonke 14 million ave a-followers. Lasi BJP ta keremlo. Lasi chere nangpo. Lasi neli ahin pen ta laso Cockroach Janta Party aputhaksi, non non viral aputhaksi laso video pinchong ponlo.